Hmaisabik ah thla li leng ral kan do reronak ah tuni tiang ih a kilvengtu kan Pathian hnenah lungawi thu kan sim. Cun mizan tuni tiang ih ralram ih nunnak a liammi kan ralkap ram le miphun hrangah an taksa kutke ram hrangah a pekmi kan ralkap pawl hinah in upatnak sang bik ka pek. Cun tuzing tiang cawl lo ih kan ram hrangah ral a do reromi kan ralkap paralṭha pawl hinah in upatnak ka lo pek hai. Ziang a si le tla, thawngpang kan theimi le kan thil theimi ah mipi kan thinlung a vaivuan ding ka zum. Kha kha cu neta lamah kan rel ding. Mizan lam thuhla le thil thleng dan pawl hmuahhmuah nan thei cio, kan thei cio. Khami tikah kannih Chinland nih midang vekin sumpai hawlnak sipuai guin kan nei lo. Sipuai guin kan nei lo. Sipuai tuah thei kan um lo. Cumi ruangah hi Chinland Revolution hrangah, Chin ram hrangah pasal ka ding ve ding timi Kamlo group a rak dingmi ka lungawi. Mizan ah Awtu tlang kan sung ih kan sung lai ah post pakhat ka hmu. A post tu hming kha Peter Lensang timi si, Kawl ṭong in a ngan. A hming in cu Lai cu a si ding ti cu ka zum. Peter Lensang Kawl in a ngan. Kum 30 leng a ding ciami EAO, Taingyintha Letnetkaing pawl lakah CNA hi laktlak lo bik an si thlang maw? Kan lak ciami, kan sakhan lak ciami hman kan kilkhawi thei lo. Vanzam cu khui ah tla a ra ih vanzam rami men ruang ih lethluat cu tiin a rak ngan ih ka thinlung ah kha, ziang kan ti ding, ka thinlung ah kha a na zet. Raldo cu kan nehchel, in nehchel, kan nor, in nor. Cun vanzam menmen cu a ra menmen ih khami ruang ih lak ciami sakhan tantak ti zawng in a rel tikah lesi kan raldo dan thawn ziangtihman ih kan kham thei lomi vanzam, vanzam nih ziang tlukin dah in ṭhuat nasa ti kha a thei ban lo. Cun poi ka ti zetmi cu Lai ṭong in ngan sehla cu ka ngaithiam hrih. Kawl ṭong in a ngan tikah mi pohpoh hrangah an siar thei dingmi in a ngan. Nunnak kan liam cia hmuahhmuah, hliam kan ngah cia hmuahhmuah pawl kha na ka ti, poi ka ti zet. Khami ah ziang ka va hmu ti le cu kan Chinland hrangah a dingpitu ngaingai um ṭul. Kannih nih Chinland ah hi can tiang revolution kan tuah. Hi can tiang kan fehnak ah mipi bawmnak lawngin kan feh. Ramdang in dollar rak thawtu hrang lawngah kan lawng um lawngah raldo kan feh thei. Hi thla li leng kan kap awknak ah Ziandong, Cerek, Yangkim hi ting yangza si kan cem ding. 30,000, 40,000, Ziandong ting 1 hrawng lawngin a ngahmi si lo. A ting a tingin Ziandong kan cem. Poisa kan nei le hman kha Ziandong kha duh vekin lei ding kan hmu lo. Ziandong lei ding kan cuh awk. A hawltu nih an hawl, a chingmi kan hmu lo le kanmah raldonak ah buainak a um. Khavek caan ah Chinland hrangah a dinpitu ngaingai hi kan um a ṭul thlang. Hrekkhat kan neh le lungawi an ra iang lo, hrek kan neh lo deuh le iang ruangah hi tu tiang nan neh thei lo, iang cuti khati ti si lala fawn. A har nasa. Curuangah tu vek i a miphun tla rel lo a zo paoh Chinland duhdawttu pawl nih Kamlo group nan rak dingmi hi ka lungawi. Hi Kamlo group ah hi lut cio ding. Chinland ka duhdawt ngaingai ti si le cu lut cio ding si. Cun a winji an tan hmanmi dollar 1,000 an timi tla kum 1 sung le iang lo sungin nan vun ngui thawn cu thil cang theimi si. Ram sungah cu kan bang tuk thlang. Ram sungah kan bang tuk thlang. Ram leng i a ṭuan theimi pawl tla nan bang lo si lo, nan bang ko, nan bang ko nan Chinland kan duhdawt ngaingai maw? Kan ram zalennak, luanmionak kan duh ngaingai maw? Kan duh ngaingai le cu kan lut a ṭha, theitawp kan suah a ṭha, theitawp kan suah a ṭha. Hi Kamlo group ah ra lut uh. Hihi Hakha Thlantlang ta lawng a si lo. Chin mi ka si ve mi a timi Chin pakhat hrangah cu khakha lut cio ding le lut ṭheh thei kan tum a ṭha. Cu lo i ka lawng i Chinland kan duhdawt le cu a cang thei lo. Tu vek thil harsa a tong ngaingai tikah, leilung tlun dan si. Neh caan um ding, neh lo caan um ding. Khati ti thiam lo i, pakhat le pakhat mawhsiat awknak lawng kan dollar thawmi pawl, kan thomi pawl khoi ah si a feh ṭheh ti vek thinlung kan nei le cu kan ram le kan miphun kan duhdawt lo. Kamlo group ah hi kan lut ding, winji 1,000 kan pek ding. Minung kan si hnu hnu cu ram le miphun duhdawtnak minung kan si le cu kan nei a ṭul. Ram le phun mi duhdawtnak thiam lo mi, thiam lo le ram le miphun duhdawtnak cang nei lo mi, duhdawt ve thiam lo mi cu minung kan si lo. Ram le phun nei lo mi vek ah kan cang ding, curuangah theitawp kan suah ṭul. Tuni ah tla a dotu kan beidong hrih cuang lo. Khatlam ah kannih kan dinhmun Kawl ralhrang tawn a thlau a tuk hrih. An hmang theimi, kan hmang theimi, annih nih vanzam cawl lo cat lo in an hmang thei, lenetci cawl lo cat lo in an hmang thei. Kannih cu kan hmang theimi hi a kantat in a um ti kha mipi nih kan thei fiang ka duh. Ziang si le tla, minung kan si, Chin kan si, kan Chin le kan ram kan duhdawt le cu hi Kamlo group in theitawk kan suah pei uh, lut cio pei uh. Chinland Defense Group thuhla thu ṭha tak tak nan rel i ka lungawi. Khavek i dinpitu kan nei kha Pathian thluachuah a si. Theitawp in kan suak pei uh, kan ṭang pei uh ti kha hmaisa ka rel duh i, cun thu ṭha tak tak nan rel cio i, kei tla ka thazaang tampi thazaang in pek ka lungawi. Khalam kha kan duh tawk ding i, Ziang si le tla, tuṭum C3 Awtu tlang kan let luat sal, Kawl ralkap nih in long sal. Khami ruangah mipi tampi nan tha a sia ding, nan beidong ding ti zumnak ka nei. Nan beidong ding ti zumnak ka nei. Beidong lo e. Cun sun zan cawl loin ral kan do. Harsa zetin. Frontline i ummi pawl tla cu ti ṭha in ding hman an nei lo ruangah an kal ceuhkat a na, an silan cawngah nai a um. An ngahmi mi ti in in khatin ral kan do. Tu ah thla li ṭha kan do. Kan lak ciami in norsal ruangah mipi nan beidong pang ding. Pinlebu voikhat an lak, Kawl ralkap nih an chu sal. A voihnihnak ah an do lala i thla li, thla nganak ah Pinlebu an ngah lawng tu an neh thei. Thichai voikhatnak ah an do i a miu pumpi in an lak ṭheh zo hnuah Phaya Kung an lak thei lo ruangah an sung sal. Tu a voihnihnak an do lala i tu tla Phaya Kung tu tiang an lak thei hrih lo, Thichai. Cu vekin Karenni lamah Demosu Luaikaw an nor i a zate lak thei lo ruangah bek sal ti vek a um ve. Cu vekin Chiphui Lokhong thla ziangza sung an kap. Khakha kanmah lawng si lo, ral do cu neh caan, neh lo caan a um. Ziang ruangah tu ṭum ah C3 Awtu tlang Lungkhar lam kan let luat? Fiang te i sim a ṭha lomi harsatnak tampi kan nei ve. Tu hlanah ziandawng pakhat 10,000, 12,000, 15,000 in kan lei. Tu ah 20,000 leng a si thlang. Meithal pakhat ah a hlanah ting 140, ting 140, 170, 240, tu ah meithal pakhat leinak ah ting 400 in a ngah nawn lo. Pawisa kan nei ruangah ziandawng le meithal duh paoh in bazar ah thil kan lei vekin lei ding a um lo, a cuh in kan cuh awk. A hlanlai KIA ah kan rak um lai ah ralkap pakhat nih M21 meithal ah a mal bik ziandawng 450 thukpi ci si. M22 si le 600. Tu ah kan ralkap pakhat ziandawng thukpi ci kan pek thei zat 150. Ziandawng 150 tu tawk i kap aw ngaingai ah minute ziangza kap si. Kha tla kha mipi nan thei fiang a ṭul. Mipi nih kan thei fiang ṭheh a ṭul. Ya, khoi ah si kan dollar thawmi, kan pawisa thawmi ti lawng si lo. A takin kan harsatnak kha mipi nih in thei fiang sak a ṭul. In thei fiang sak a ṭul. Cun tu ṭum ah fiang ten ka theimi, theithiam thlangmi thil, ka theithiammi thil a um. Kawl ralkap, Kawl ralhrang a yi chin ah kan tluk lo ti pheh ding a um lo. Harsat tuar theinak ah kan tluk lo. Ṭaikhayi suai ah kan tluk lo. Letnetci le vanzam duh tawkin an hmang thei khami ah kan tluk lo. Kannih nih kan nei ve mi vanzam kapnak ti cu 0.5 ti hrawng si. 0.5 hi dutiya kaba sthiti vanzam kapnak pawl si. A hanta pakhat hrawng hrang lawngah a ṭangkai. Tu chan ih khit mi vanzam pawl kapnak dingah cu thi yau hmuh a um lo. Ziangmi ah kan va neh ti le thinlung ah kan neh. Neh duhnak thinlung le anmah kan ram zalen duhnak thinlung ah lawng kan neh. Annih kha an thinlung ah sungcia thinlung vek an si. Nan ralkap an si tikah a meihna kha an hmuh. Thi ding ti an thei tengteng in tla an tlun lam ihsin hmai nor uh ti le cu a ti khan rori in hmai an nor. Khami ah a yi chin le quality ah kan tluk lo ti hi a fiang tuk thlang. Khami tikah ziang si kanmah lamah kan tuah ve ding. Kanmah lam aa ne chet ziang si kan tuah ve ding. Kanmah ah ziang si piuhpin piawng lei kan tuah ding. Lenne kheyan le lenne hmangnak le ziang lo thil ziangkim ah kannih hnak ih ta sawnmi an si. Vanzam duhtawk in an hmang thei. Hakha ihsin lenne ci duhtawk in an kap thei. An kap thei tikah kannih nih a um sunmi kan ralthuam kan neihmi thawn theitawp in kan khamnak le suansawngni le a yi chin ah ziang si kanmah kan rem awk thlang ding. Mah le peng le tlang caknak lawng si loin ziangtin suphuai hmuh kan nei ding. Ziangtin kan licin ding. CDF thinlung si loin army thinlung a meng pakhat tangah ziangtin kan feh thei ding. Ralkap ah a yi chin nei dingin, suansawng i nei dingin, a cian khan dingin, a mengna khan hmuh um dingin theitawp kan suah a ṭul thlang. Suphuai hmuh ṭha te kan nei a ṭul thlang. Cu lawng si loin CDF rule si loin army rule in kan feh a ṭul tuk thlang ti kha ka hmu dan si. Kan tong vivo ding, kan feh vivo ding. A ṭul sinsin thlang ding ti kha kei cu ka hmu dan si. CDF cio mah le mah, mah peng le tlang caknak lawng kha kan ruat ding a si nawn lo. Cuvekin tuṭum ah sinmianhna pakhat Thlantlang ah theitawk in sinmianhna pakhat kan phuan. Sinmianhna pakhat lawng kan phuan le cu khana ah suh piung in theitawk in khana ah kha in ṭhuat kir sal. Chinland sungah hmun li hmun nga ah sinmianhna phuan thei sehla Thlantlang kha kan lak thei lonak ding a um lo. Khami dingin kha kan thinlung ah CDF tampi mah le peng le tlang lawng ruat loin thuṭhimnak ah Thlantlang ah ralkap 30 maw 20 maw cio kan kuat kha duhtawk loin CNA kaihhruainak in khoi hmun dangdang kha sinmianhna dang phuan thei ve sehla Thlantlang hi kan laknak a rei zo ding. Chin Pyine pumpi ah Thlantlang pakhat lawng sinmianhna kan phuan thei. Cuvekin kan unau le Chin Brotherhood pawl tla war ah kan lansin a bang awk lo. A bang awk lo nain bangmi pakhat a um. Ralhrang neh kan tum, kan ram zalentir kan tum. Khavek thinlung pu in Tedim ah, Falam ah sinmianhna rak phuan ve sehla annih hrangah tla a cu um ding, kannih hrangah tla a cu um ding. Sinmianhna pakhat lawngah suhpung in kan iang lo. Thuṭhimnak ah Thlantlang kan nor rero, Hakha in theitawk in in ra siatsuah le na ci phunkip in, cuvekin Hakha ah ralhrang an vanzam in an thlak aw rero. Hakha khuasung kan luhcil thei hrih lo le tla, Hakha kiangkap ih sakhan pawl kha sunzan kan rak kap buai ve rengro le vanzam tla zalen tein a feh a ṭum thei lo ding. Cuvekin Hakha ihsin Thlantlang lam ralkap ṭummi tla zalen tein an ṭum thei lo ding. Cuvekin Falam ah, Tedim ah, hmun dang ah CB lam kan unau pawl tla Chinland Council thawn kan kom aw thei lo le tla hmunkhat pakhat kha kan lungrualnak a um. Cucu ralhrang neh kan tum. Khami thinlung te rak pu in rak kap ve rero sehla tuvek dinhmun a thleng lo ding. Curuangah kan ruat sal dingmi cu ralhrang neh kan tum ngaingai maw? Maw ralhrang a um nawn lonak kan peng le kan tlang cio kha cak dingin lawng maw thinlung ah kan nei ti kha ruat ding a um thlang. Cuvekin CDF tampi hi army rule in kan feh a ṭul thlang. A ninnak khan theinak, suphuai hmuh, a cian khan hmuh, a meinak khan hmuh, ye baw ye be seidat khami nei thei dingin theitawp kan suah a ṭul thlang ti hi, hi Thlantlang operation, Tilim operation 4 ah fiang tukin a lang thlang. Rel ṭul loin CDF phuai tinte kan ruat sal a ṭul thlangin ka hmu. Kannih cu hinah Timit operation, Vankham, Tilim operation 1, 2, 3, 4 a thok ihsin tu tiang kan um. Tu ṭum Tilim operation ah tla mizan Awtu tlang ah hliam pathum kan nei bet thawn. Tu ṭum Tilim operation 4 lawng man ah kha kannih hi mi 22 daya kan ngah thlang. I kanmah le kanmah iang lo awknak si loin Chinland Council tangah ralkap, Chinland Council cozah pakhat tangah Chin Army dingin kanmah vekin rak zuam ve cio dingin CDF tampi ka lo sawm duh hai. Cuvekin CDF pawl hi army rule in kan feh a ṭul thlang, kum 4 a kim zik thlang. Kan nehnak dingah neh lo, kan neh caan a um, kan nehnak ding tengteng ah neh lo ti vek tampi a um. Army rule in kan feh a ṭul thlang, suphuai hmuh a ṭul, a cian khan nai hmuh, a meinak khan hmuh, ye baw ye be seidat iangkim kan nei cio a ṭul thlang. Cun tu ah Awtu tlang C3 pawl kan let hluat ruangah mipi kha nan thinbang hlah uh, nan tha dong hlah uh. Khavek kan tong paoh le theitawp in thazaang kan suah pei uh. Pakhat le pakhat a do reromi, a ṭuan reromi tha sianak dingin comment ṭha lo taktak ti vek, post ṭha lo taktak ti vek kha ti lo hram uh, ia ti le dollar nan thawh cio, nan thazaang nan thawh cio kan thei. Kannih nih tla minung nih a ṭuan theimi hnakin lan in hna kan ṭuan ve. Cuvekin mitu a hmaisa bik ti ka rel vek, vanzam ti cu thu thiammi thil a si lo ti. Tu ṭum an vanzam hmang dan kha a turu thei tuktuk mi si, kan tong dah lo mi. Y12, Y8 Tonzang ah cu bom a thlak i a ṭheh hlan lo bom kha hitin a kual i a thlak rero. Tu cu khavek pawl nih kha ni sanit an piawng lala, voikhat ah bom 70 ti vek kha hmun khat ah a rak thlak cio. Bom 70 a thlakmi sung i sequence sung i ummi cu iangtin si kan um thei ding ti tiangin nan ruat a ṭul. Cun a tuai lai, a tuai lai in jet fighter pahnih pathum tuai lai in cawl lo in pakhat in bom ṭheh cia in, dutia tu a thleng, tatia tu a thleng kha ti rero a karlak caan lakah Hakha in letnetci in duh tawk in phom in in phom. Cun pakhat kan thei dingmi cu thla 4 leng a si thlang. Kan umnak, kan to, kan ni ah kan laknak pawl kha location an thei ṭheh zomi thil a si. Letnetci hrangah tla pianhmat ṭihṭih ciacia in ṭuat i kap theinak si. Tu i Russia vanzam pawl nih siancian cu location a neimi hi a ṭheh lo. ti kha ka sim theitawk sisehla, mipi theitawk in kan suah pei uh. Pathian nih tuni tiang in kilveng, Pathian nih caan remti ni tikah cu kan neh ko ding ti kha ka sim theitawk siseh, ka lungawi.